Mam na imię Paulina, a to jest biznesowy One Woman Show. Rozmowy z tymi, którzy budują biznesy na własnych zasadach. Mikro i małe firmy, stowarzyszenia, solowe projekty w Polsce i na emigracji. Rozmawiamy o wartościach, zwątpieniach i przełomach, ale też o codzienności. To przestrzeń dla tych, którzy chcą tworzyć biznes i siebie po swojemu, z odwagą, autentycznością, no i z sercem. Zapraszam do słuchania. Dzień dobry, dziś w biznesowym One Woman Show goszczę Olgę Sikorę, która codziennie łączy w sobie dwie drogi. Diagnosta samochodowy, trener, szkoleniowiec i wykładowca dla przyszłych diagnostów. Z jednej strony stanowisko w rodzinnej firmie, diagnostyka pojazdowa, gdzie od rana do wieczora odpowiada za bezpieczeństwo kierowców. Z drugiej sala szkoleniowa, a nawet książka, której premiera już niebawem. Dzień dobry, Olga. Dzień dobry. Bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Ja dziękuję za zaproszenie, bardzo mi miło. Ja może tak zacznę zupełnie z takiej strony zupełnie nieprzedsiębiorczej, ale może właśnie bardzo przedsiębiorczej, bo zajmujesz się tematyką, która jest w moim odczuciu, jest to bardzo męski świat, w którym się obracasz. I powiedz mi, jak to jest bycie kobietą w świecie motoryzacji? Czy to jest bardziej wyzwanie, przewaga, dla ciebie codzienność? Jak to jest? No to ja na początku przyznam ci tutaj rację, że istotnie jest to bardzo, bardzo męski świat. Jest to świat dosyć hermetyczny i z początku można powiedzieć taki zamknięty na jakieś sugestie kobiet. Jednak tutaj muszę przyznać, że liczy się tutaj wytrwałość, praca i to przynosi bardzo fajne efekty. Kiedyś to było wyzwanie, teraz to już jest codzienność. Wyzwanie dlatego, że będąc kobietą, która skończyła studia świeżo po obronie tytułu magistra, weszła na tą ścieżkę zupełnie czysta jak łza. Wszystkiego uczyłam się od początku, wszystkiego uczyłam się od najlepszych. Bo tu należy dodać, tak się wtrącę, że nie skończyłaś mechaniki. Tutaj poprawię, bo jednym z wymogów, żeby zdać egzamin diagnosty i uzyskać uprawnienia, to 2-letnią szkołę mechaniczną należy skończyć. Więc ja cofnęłam się do technikum, będąc już magistrem socjologii. Poszłam po prostu w Krakowie na Podbrzeziu do szkolnej ławki, gdzie były dwie dziewczyny. Jedna była fanką motoryzacji i po prostu robiła to totalnie hobbystycznie. Natomiast dla mnie był cel. Celem było ukończenie tej szkoły z wynikiem pozytywnym i uzyskanie tego tytułu technik-mechanik. I tutaj jest, można powiedzieć, takim faktem jest to, że jestem technikiem-mechanikiem. Niemniej jednak nie poszłam tutaj w praktykę w tym temacie, dlatego też tym na co dzień się nie zajmuję tylko hobbystycznie. Jeżeli mam taką potrzebę, to po prostu w swoim samochodzie robię jakieś drobne naprawy, tudzież u znajomych, bliskich bardzo, natomiast jest to totalnie hobbystyczne. Jeżeli chodzi o diagnostykę, to pochłonęło mnie to całkowicie. Powiem tak, pierwszy rok był taki, że myślałam, że żeby te uprawnienia po prostu utrzymać. Każdy dzień, który stawałam po prostu na ścieżce diagnostycznej, był dla mnie wyzwaniem, ogromną próbą udowodnienia sobie i innym, że jednak dam radę, że to jest możliwe i dziękowałam też po prostu. Byłam wdzięczna, że to po prostu się dzieje, się wydarza, że ja dokonuję w tym momencie niemożliwego, że czułam, że przecieram jakąś ścieżkę dla kobiet, które po prostu za mną może pójdą i zawsze jestem dumna, jak przychodzą do mnie kobiety na szkolenie indywidualne i chcą i widzę w nich pasję, nie jest to przymus. I to stało się po prostu moim życiem, moim hobby. I to jest właśnie też coś, co dla mnie jest, zresztą mówiłam ci to już na tak zwanym offie, jest to dla mnie tak niezwykłą właśnie lekcją. Zaprezentowanie w ogóle ciebie jako osoby, która jest bardzo ciepłą, miłą i taką bardzo wrażliwą osobą, a z drugiej strony właśnie jesteś bardzo konkretna w tym, co robisz, tak? Dla ciebie właśnie te wartości, o których mówisz, o tym bezpieczeństwie, które chcesz gwarantować, o tym, żeby pokazywać, że można inaczej,
Jest to dla mnie coś, co w ogóle chapeau bas i to jest dla mnie coś niezwykłego i tym bardziej dziękuję, że zgodziłaś się na tę rozmowę. Ale to, o co chciałabym zapytać, tytuł tego podcastu to Biznesowy One Woman Show. I mam wrażenie, a być może nie, może to tylko moje założenie. Czy często jesteś sama w tym swoim One Woman Show? Czy jestem sama? Wydaje mi się, że tak, chociaż sięgam też do autorytetu. Bo takie, można powiedzieć, dobrze się dzieje, rób to dalej. Czyli w momentach zawahania miewam takie chwile, że potrzebuję porozmawiać z kimś totalnie z innej strony. Właśnie moim autorytetem jest dziadek, który tak naprawdę jest osobą, która pokazała mi ten zawód zupełnie w innym świetle, że zupełnie można ja to oczywiście w 100% wykorzystałam i myślę, że też tutaj dodałam takiej swojej kobiecej ręki i takiego sznytu wręcz, że diagnosta to człowiek, że diagnosta to osoba, która rozumie i przyjmuje problemy, a nie tylko wytyka błędy i stoi w konflikcie po prostu z klientem, który tak naprawdę nieraz jest po prostu nieświadomy pewnych rzeczy. I tutaj właśnie w każdej sferze widzę bardzo dużą poprawę, jeśli chodzi o świadomość i również w branży diagnostycznej świadomość też rośnie. Ludzie chcą wiedzieć, klienci chcą wiedzieć, chcą zacieśniać relacje, chcą więcej informacji na temat samochodu niż przykładowa pieczątka i ja tworzę też taką przestrzeń do tego, do polemiki na temat po prostu do luźnej rozmowy, że każdy ma prawo do błędów, że ja też mogę czegoś nie zauważyć i to właśnie jest piękne, że tak naprawdę nikt nie musi być idealny. Ważne, żebyśmy robili po prostu coś z serca i z pełną szczerością i odpowiedzialnością. Jeżeli ja czuję, że pewne rzeczy robię intuicyjnie gdzieś, ja bardzo wierzę swojej intuicji mimo wszystko i do tej pory mnie nie zawiodła. I myślę, że bardzo fajnie to ewoluuje i będę dalej to tworzyć właśnie, żeby był ten komfort i ta samoświadomość, która tak naprawdę dzisiaj jest podstawą. I właśnie może to pociągmy trochę. Czy to jest też to, z czego jesteś najbardziej dumna? W sposobie, jaki pracujesz, jakie wartości chcesz przekazać? Czy to jest coś, co cię napędza na przyszłość? Tak, ja mam wiele pomysłów, czasem muszę się trochę hamować w tym, aby dobrze wykonać to, co jest tu i teraz. Natomiast sam proces właśnie ulepszania jakościowo tych spotkań, tych z klientem, bo to po prostu nie jest już zwykła wizyta, która po prostu nie pozostawia zbyt wiele za sobą, tylko to jest spotkanie, można powiedzieć, dwóch osób, które tak naprawdę działają w wspólnym interesie. I ja nawet kiedy odmawiam, a uczyłam się tego latami, bo tak naprawdę od 8 lat uczę się, początki były trudne, uczę się odmawiać, uczę się być asertywna i uczę się wyznaczać granice z dbałością jakby o swój komfort życia i pracy. Nie zabieram pracy do domu, nie wyobrażam sobie nie móc zasnąć wieczorem przez jakiś przegląd, który spędza mi sen z powiek. Także tutaj to jest bardzo ważny element, który należy sobie wypracować. W tym zawodzie nie ma innej możliwości jak zdrowa relacja właśnie z jasno postawionymi granicami. I ja jestem bardzo dumna z tego, że inni to szanują i z siebie, że wprowadzam takie innowacyjne metody, które tak naprawdę służą, że odmawianie nie jest polem do konfliktu, tylko jest jakby polem do rozmowy i do próbowania. Pokazuje, że to po prostu nie jest zero-jedynkowe. Nic nie jest w życiu zero-jedynkowe. A właśnie, a jak radzisz sobie z takimi sytuacjami, które rzeczywiście są trudne? I czasami trudno jest właśnie, tak jak mówisz, zasnąć, tak? Albo coś cię uwiera w pewnych sytuacjach. Czy masz jakiś taki wentyl bezpieczeństwa, który ci pozwala przewietrzyć głowę albo właśnie zrobić coś, żeby podejść do tego tematu raz jeszcze na spokojnie, iść tak, jak ty chcesz iść, a nie być prowadzona przez kogoś? Tak, oczywiście. Wentyli bezpieczeństwa mam kilka. Jestem też nauczona, że jeżeli coś nie działa, to znaczy, że w nieodpowiedni sposób się do tego podchodzi, więc
szukam rozwiązań, a nie powodów, żeby coś ominąć. Dosłownie jestem w stanie przewietrzyć głowę, kiedy wsiadam na motor i jest to niedzielna przejażdżka w słoneczku i na moich warunkach, na moich zasadach. To jest spokojna jazda po bocznych drogach i naprawdę wtedy można zupełnie w innym tempie zobaczyć otoczenie, a nie tylko przemieszczać się z punktu A do punktu B. Dla mnie motocykl jest po prostu też hobby, a nie środkiem transportu, co też jest dla mnie po prostu przyjemne. Natomiast częściej sięgam głową w takie wyzwania. Na co dzień uprawiam sport i to różny. Szukam jeszcze swojego miejsca, ale przede wszystkim są to treningi siłowe, jak również tenis, który pozwala mi na tą nutę rywalizacji oraz tej taktyki, której tutaj trzeba mocno się nagłowić i okazało się, że tak naprawdę z moją głową jeszcze nie jest tak do końca z emocjami poukładane właśnie na korcie. I to właśnie mi się spodobało. Ja do tenisu wróciłam po 20 latach, bo jako dziecko jeździłam kiedyś na takie obozy tenisowe, na co dzień trenowałam. Niemniej jednak to było po prostu narzucone przez rodziców, a co jest narzucone przez rodziców, to wiadomo. Tak. To jest do kosza, to jest czas stracony i w ogóle moje... Tak, właśnie tak. Musi odleżeć Nie swoje. był to przymus. Musi odleżeć swoje. Minęło 20 lat i powiem szczerze, że czerpię z tego absolutną frajdę i właśnie to jest moim wentylem bezpieczeństwa. Zdarza się spacer w lesie, też jeszcze nad tym pracuję, żeby było to częściej. Natomiast spotkanie z naturą jest bardzo wartościowe dla mnie. No i wyjazdy weekendowe, takie city break. Można powiedzieć, że to też daje mi taki dystans i możliwość spojrzenia na człowieka trochę z innej strony, właśnie tak nie zero-jedynkowo, tylko że ja czasem też muszę odpocząć, zresetować się. Jest to po prostu najważniejsze, co może być, to po prostu się przespać z tematem, dać temu odpocząć właśnie i wtedy z zupełnie inną energią wchodzi się w kolejnego dnia, czy w innym przypadku. Także absolutnie bez tego nie wyobrażam sobie pracy na takim poziomie, na jakim to w tym momencie się dzieje. Z tego, co mówisz, to słychać absolutnie, że praca to jest twoje życie, ale starasz się troszkę to balansować, żeby cię to zupełnie nie pochłonęło. A masz takie momenty, w których sobie myślisz, a po co mi to wszystko było? Uśmiecham się teraz, tego nie widać, ale tak... Nie powiem, że bardzo często, ale raz na czas bywa bardzo trudny moment. Bywa też bardzo trudny klient, wymagający, który zjawi się w najmniej odpowiednim momencie, czyli w jakiejś słabości. Zdarza się, że chciałabym to wszystko rzucić i zająć się czymś innym. Niemniej jednak wiem, że to nie jest do końca przemyślane, tylko chwila, impuls, emocja, która tak naprawdę, nasz mózg jest tak skonstruowany, żeby jednak bardziej hedonistycznie podchodzić do wszystkich elementów, jest leniwy, do wszystkich elementów swojego życia, działać na autopilocie, co w ogóle w moim zawodzie jest bardzo zdradliwe, ponieważ kiedy przychodzę rano do pracy, zastanawiam się, jaki będzie dzień i często zapowiada to pierwszy klient. I później to się bardzo, bardzo tak ewoluuje w ciągu dnia, natomiast każdy dzień jest totalnie inny. Zdarzało się, że przychodziłam do pracy niewyspana, zdarzało się, że byłam przetrenowana, że bywałam lekko jeszcze gdzieś chora, podziębiona, jakaś taka końcówka infekcji i wtedy naprawdę trzeba dwukrotnie więcej tej energii zużyć, żeby tak naprawdę ta interakcja z klientem była w porządku i nie dać się też nabrać, pochłonąć, bo tutaj niestety każdego klienta trzeba traktować indywidualnie, ale też z pewnym dystansem i takim poczuciem lekkiej nieufności, czyli taka zasada ograniczonego zaufania. Pomimo, że jest to mój stały klient, pomimo, że to jest, dajmy na to, sąsiad lub też znajomy, każdego trzeba traktować indywidualnie i dostosować do niego też tempo informacji i intensywność tego przeglądu. I tutaj w grę nie wchodzi żaden autopilot. Nie ma takiej możliwości. No, to tak. I to jest super ważne to, o czym mówisz, że żeby się dostosowywać też i ta umiejętność dostosowywania się do klienta, do tego, czego on potrzebuje de facto w tej relacji z tobą, to jest super wartość i w tym świecie jest to potrzebne.
A powiedz mi, bo pracujesz w zawodzie de facto, już będzie z 13 lat. Tak, od Chyba, końcówki czy 2011 roku, to już 14. Czy jest coś, Teraz jest czy rocznica możesz... kolejna. A, popatrz. No, to moje gratulacje. Symbolicznie, dziękuję. Symbolicznie składam życzenia. Natomiast, czym możesz się pochwalić? Co ci dało to 13 lat? Miałam ostatnio taką refleksję i w żaden sposób nie jest to motywowane jakimś konkretnym wydarzeniem. Niemniej miałam refleksję takiego spoglądania wstecz, jeżeli chodzi o całą moją ścieżkę kobiety, diagnosty samochodowego i moich decyzji, które mogły mnie totalnie w inne miejsce zaprowadzić. I powiem szczerze, że taka systematyka, bo oczywiście jeżeli chodzi o mój zawód, ten pierwszy jako socjolog, wykorzystuję tutaj bardzo to narzędzie obserwacji i rozmowy do kontaktu z klientami. Najbardziej cieszę się z tego, że stworzyłam społeczność, która tak naprawdę może mi zaufać i taką swoją etykietę, można powiedzieć, swoją markę w tym zawodzie stworzyłam i jestem twarzą tego, co wykonuję i jest to na takim poziomie, który mnie satysfakcjonuje i te relacje z klientami najbardziej mi sklebiają. Cieszę się, że zdobyłam zaufanie klientów. Nie jesteś z siebie dumna? Tak, dzisiaj mogę tak powiedzieć. Uczyłam się też tego latami. Jestem z siebie dumna i naprawdę była to długa i kręta droga, żeby dojść do takiego punktu, w którym można z taką gdzieś lekkością i z takim poczuciem właśnie sprawiedliwości też, że to się wydarzyło, to nic nie dzieje się samo, że to się wydarzyło, to było poprzedzone ciężką pracą i też systematyką i taką wiarą nieskończoną w swoje siły. I możliwości. A powiedz mi, właśnie, tyle było, a co przed tobą i co przed nami? Przede mną premiera książki. Jest to kolejny krok, który odważyłam się wykonać. Kiedyś oczywiście też nie... Ja mówię oczywiście, ale to naprawdę nie była łatwa decyzja, żeby podjąć taki krok, żeby czuć się osobą, która może przekazać wiedzę, która jest kobietą, a poucza, naucza, czy dzieli się wiedzą z mężczyznami, którzy tak naprawdę oczekują tej wiedzy od zupełnie kogoś innego, więc ja jestem niesamowicie, jeszcze chciałam tutaj dodać, że jestem niesamowicie wewnątrz taka radosna w momencie, kiedy prowadzę szkolenia praktyczne i widzę ten moment, kiedy się przedstawiam, widzę ten moment, kiedy dzielę się tą swoją wiedzą i jakby prowadzę poprzez swoje doświadczenie, też wprowadzam ich do tematyki, która tak naprawdę w dwojaki sposób może być rozumiana, może być podszyta strachem, lękiem i właśnie konfliktami, czyli tak jakby zły diagnosta i dobry diagnosta, który rozmawia i nie oczekuje od klientów perfekcji, tylko daje pole do dalszej dyskusji i też poprawy. Jest to po prostu tak jak w relacjach, to wszystko ewoluuje. I powiem szczerze, że widzę uśmiechy nieraz i takie chwile zadumy właśnie na twarzach tych moich kursantów, którzy dokładnie to, co słyszą, im to nie działa w ogóle z tym, że to mówi kobieta, że ja opowiadam o układzie hamulcowym, o sprawdzeniu podwozia, sprawdzeniu zawieszenia, stanu technicznego i to absolutnie czasem sama dziwię się, w jaki sposób to działa, że oni mnie słuchają i później dziękują za te wykłady, ale ja to po prostu robię z serca i raczej staram się być przekonująca i szczera w tym, co mówię i żeby to było jakościowe i to po prostu jest najważniejsze i współgra. Mhm. A gdybyś miała dać jedną radę kobietom, albo w ogóle wszystkim, którzy dopiero startują w biznesie, to co by to było? Na pewno byłoby to słuchanie własnego wewnętrznego głosu i że najważniejsze są rzeczy, które idą z serducha, czyli jeżeli ja bardzo chciałabym być diagnostą i pomimo tego, że jest cała góra wymagań, które należy spełnić i oczekiwań społecznych, to jeżeli ja tego chcę i będę autentyczna w tym wszystkim,
to ja to po prostu ten sukces osiągnę. Czyli jakby słuchanie wewnętrznego głosu, który jest szczery, ale też właśnie zrobienie pierwszego kroku. Porozmawianie z kimś, kto jest tak naprawdę z branży i tak rzeczowo odpowie, czego można się spodziewać, co można osiągnąć, jakie są oczekiwania, jakie jest zapotrzebowanie, czyli przede wszystkim rozmowa z osobą, która jest zaufana i może powiedzieć coś w taki szczery i normalny sposób na temat tej branży, w której ktoś chciałby zabłysnąć, ale też właśnie słuchanie wewnętrznego głosu i tej potrzeby, która może przerodzić się w pracę, która może być przyjemna. I właśnie, to bardzo bliskie memu pojęciu, to co mówisz. A czy masz jakieś motto, które cię trzyma albo pcha do przodu? Albo jedno zdanie, albo coś, co właśnie można przykleić na lodówkę? Tak naprawdę nie jest to w tym momencie żadne konkretne zdanie, ale słowo, które mi towarzyszy, to jest pokora. I od zawsze stosowałam, nawet gdy było ciężko, nawet gdy przestawałam wierzyć w siebie, to jakby motywowało mnie do dalszych działań, ponieważ żeby być pokornym w działaniu, to nie można zrezygnować. To tutaj trzeba dać coś od siebie. Tutaj nie ma możliwości na to, żeby usiąść na laurach, żeby przestać próbować. Po prostu pokora to jest działanie, ale to jest działanie w pewnym konkretnym stylu, które moim zdaniem zawsze w taki rzetelny sposób ukaże źródło, do którego się gdzieś, drogę, którą się kroczy, tak? Więc tutaj, i co jest dla mnie najważniejsze, że nie, i uczę się też tego całe życie, że nie cel trzeba mieć, natomiast nie cel, a droga jest najważniejsza. I tej drogi, która oby była bardziej prosta niż bardziej zawiła, życzę ci na przyszłość i bardzo ci dziękuję za podzielenie się swoją historią, która mam nadzieję będzie też motywacją dla innych kobiet właśnie w świecie, który może zupełnie kobiecym nie jest. Bardzo ci dziękuję. Ja też bardzo dziękuję, było mi bardzo miło i trzymam kciuki za moc kobiet w świecie biznesu. Dzięki. Do usłyszenia. Dziękuję. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka biznesowego One Woman Show. Jeżeli chciałbyś zadać mi jakieś pytanie, podzielić się swoją historią, a może masz pomysł na współpracę, zapraszam do kontaktu. Nie zapomnij również zasubskrybować mojego podcastu. Kolejne odcinki już niebawem. Dziękuję i do usłyszenia.